ʻIa ora na pāpā, nehenehe ʻoe e faʻaʻite mai tō ʻoe iʻoa? E, Mareʻa Aksa Teriruia tōʻu iʻoa. Pāpā, nō hea mai ʻoe i te haereraʻa mai? Nō Huahine. E tiʻu nei vau i Titioro nei faʻaea. I ʻō i Paeroti, ʻa taʻa moʻotua ra, ʻia here nui ra. Te reira tōʻu faʻaearaʻa i te taime. Te tahi uiraʻa ia ʻoe pāpā, mai te mea rā faʻaroʻohia te tahi manaʻo e haʻafānau tō ʻoe i te metua vahine i terā ra tau. ʻOia ia, terā rā, e ʻere paʻi e mea te aro ʻino te mau taʻata, e ʻere tō te mea rahi roa ʻino, e toru noa mea pāpū maitaʻi ia. Mea ʻōhie noa ʻoe i te raveraʻa terā tuhaʻa ʻohipa? Mea ʻōhie roa, mea ʻōhie roa, ʻaita e ʻohipa rahi, e ʻere paʻi mea ʻohipa rahi roa ʻino, nō te mea e fānau noa hoʻi ʻōna, mea itoito paʻi ʻōna i fānau mai. Teie nei rā terā, te tahi rā feiā, e ʻite paʻi hinaʻaro e nāʻu e rave, e taere ia te reira, nō te mea e haʻamā paʻi rātou. Ia, nō reira e ʻite nehenehe ʻoe e haere noa atoʻa hoʻi tāpiripiri ia rātou, nā rātou hoʻi ia rātou fānau mai e, i oti ra i te fānauraʻa, nō te tāpūraʻa i te pito, te reira rā. Nā iho ai tāpū. Mai te mea rā tō ʻoe atoʻa metua tāne, ʻua rave atoʻa mai ʻōna i te reira tuhaʻa atoʻa? Mea maoro ia te reira. I tōʻu metua tāne ra, mea roa ʻōna i te raveraʻa mai te reira ʻohipa. Nā te mau mataʻeinaʻa atoʻa ia, nā Maeva mā, haere atoʻa nā Maeva e faʻaʻite, nō te faʻafānau paʻi i te reira mau vahine fānau paʻi ia. Terā atoʻa ia ʻite tō ʻoe, ʻaore rā nā ʻoe noa hoʻi ʻoe i haʻapiʻi? ʻAita, ʻaita paʻi ʻoe haere nā muri i tōʻu metua tāne. ʻO nāʻu noa hoʻi i ʻite te reira, nō te itoito atoʻa hoʻi ra, mea tāʻu noa hoʻi paʻi vahine tāʻu i haʻafānau i roto i terā mau fānauraʻa, nāʻu noa hoʻi paʻi e faʻafānau, te reira noa. Tō ʻoutou oraraʻa i terā tau, ʻua ora na mai hoʻi i roto i te parau nō te ʻohipa faʻaʻapu? Tōʻu ia oraraʻa, te reira tau, tāʻu ʻohipa faʻaʻapu, te huru te faʻaʻapu. Nā mua aʻe ra, e vānira ia te faʻaʻapu, faʻaʻapu vānira ia, terā rā toparaʻa te pene i raro, faʻaearaʻa i te hara faʻaʻapu te vānira. Faʻaea roa ʻino. Teie nei, mai te mea ra ia tā tāua i paraparau hōroʻa aʻe nei, ʻua tiʻa atoʻa mai ʻoe i niʻa iho i te tiʻaraʻa tāvana mataʻeinaʻa? Ia, ʻeiaha rā e tāvana, e mero noa rā, mero noa rā te tiʻapoʻoraʻa ʻoire paʻi ia, ʻaita e tiʻaraʻa, ʻaita e tiʻaraʻa. E mero noa rā te tiʻaraʻa tāvana māua Holoman Stefan, te reira tau. E aha te matahiti? Matahiti 73 mai te reira. Muri mai te reira, mai te mea rā, ʻua faʻanaho atoʻa te tāvana ʻoire i te reira tau, e tere ʻoutou i te fenua Farāni, ʻua haere atoʻa ʻoe? I terā tau ia mea, ia Paul Adolphe. Iāna ia te reira ʻohipa te raveraʻahia e tere, mau tāvana haere nā Farāni, haere hiʻo i te faʻatereraʻa Farāni, e aha te huru. Te reira paʻi e te faʻanahoraʻa, faʻanahohia. Te reira atoʻa mau tau, mai te mea rā, ʻua mau atoʻa mai ʻoe i te tiʻaraʻa e peretiteni nō te hōʻē tāʻatiraʻa hoeraʻa vaʻa, ʻoia mau ā? Te reira, ʻua mau mai vau i te reira tau i roto i terā tāʻatiraʻa hoeraʻa vaʻa, AS Tamariʻi Faʻaʻī. Te reira tau, e moni atoʻa tei hōroʻahia mai nā te faʻatereraʻa i roto ia mātou. Teie nei ʻo vau, mea mana atoʻa i roto i te faʻatereraʻa, terā mau tāʻatiraʻa paʻi nō te hoeraʻa vaʻa, e mea nō tāʻu ia tō mātou tāʻatiraʻa rahi paʻi nei Tahiti nei. Te reira tau. E moni tei hōroʻahia mai nō terā mau faʻanahoraʻa. Teie nei rā te moni, ʻaita paʻi te moni faʻaʻohipahia e paʻi ia, ʻaita faʻaʻohipahia. E hōʻē taime noa nā taeaʻe Francis paʻi e haere mai ani. Ia haere roa mai hōʻē vaʻa, ʻōpuahia mai hoʻi terā vaʻa e hoʻo. Ia mātou, te hōroʻa mai terā taime, e faʻatere, i terā faʻatereraʻa i tāʻu ra. E 25000, ʻaita rā mātou i rave, te hōʻē vaʻa, ʻaita i rave. Muri mai, ʻua tere atoʻa mai te reira tāʻatiraʻa hoeraʻa vaʻa tā ʻoutou i te fenua Tahiti nei, mea nāhea ʻoutou i te haereraʻa mai? Nā, Nā Tiurai e haere mai e ani ʻia pipiri mātou i ʻō terā pupu tāna e haʻamau paʻi nō te haereraʻa mau hoʻi i ʻō nei Tahiti nei, hōʻē terā, hoeraʻa i ʻō nei Tahiti nei. Haere aʻe ʻōna i te ʻia pipiri mā, nāna iho ā nō terā i ʻō pipiri mā, haere mai i ʻō nei Tahiti nei, iāna rā, nāna iho ā pauroa ia mātou. Te hōʻē atoʻa i te hōʻē, ʻa hōʻē pauroa ia mai Tiurai nei, nāna e haʻamau ia mātou pauroa i ʻō nei, i Tiurai nei, e oti ra terā hoeraʻa tā pipiri mā, hoʻi atu ra mātou i Huahine. Hōʻē noa rā hoeraʻa, hōʻē, mahana pae te hoeraʻa hia, e te vahine nā rā tei hoe, ʻaita, ʻoia, ʻua hoe atoʻa te tāne, e vaʻa atu ra ē, e te paʻi e hoe atu. E muri mai i te reira, mai te mea rā, ʻua tere roa tō ʻoutou i Molokai? Tere roa mātou i Molokai, nā Tiurai hoʻi ʻa hoʻi. ʻA hoʻi pauroa i ʻō nei ia mātou, ʻa hoʻi Tiurai, ia mātou i Molokai. Teie nei rā i te taeraʻa i Molokai. ʻAita pipiri mai hoʻi, nō te aha, ʻaita te vaʻa ʻa hoʻi i Molokai. ʻAita te vaʻa ʻa hoʻi i Molokai. E haere noa atu ra hoʻi ia mātou i Molokai roa ʻino, e te hoʻiraʻa mai. ʻAita paʻi ʻo pipiri mai hoʻi ʻa hoʻi i Molokai, ʻaita te vaʻa tōna. ʻAita te vaʻa tōna, ʻa hoʻi i Molokai. Nō reira, ʻaita pipiri mai hoʻi ʻa hoʻi te vaʻa, paʻi ʻino mai nei, ʻaita i hoe. Uiraʻa hopeʻa anaʻe ia ʻoe, teie mau feiā hoe nō roto noa hoʻi i terā paʻi i faʻaō i roto i teie pupu pipiri mā, nō ʻō hoʻi, nō tō ʻoe fenua? Nō ʻō anaʻe hoʻi, nō hoʻi terā mau taʻata i faʻaō paʻi i roto i terā hoeraʻa pipiri mā, i ʻō nei Tahiti nei, ʻo rā. Ia ʻoe, ʻo vai mā rātou, terā mau taureʻareʻa i terā tau? ʻOia, te mau ra. Taiso, Tania, terā mau taureʻareʻa, ʻo Mamaru, ʻo Ipa, Protection, te tahi atu ā mau taureʻareʻa i te mau maitaʻi ʻo Ahura te iʻoa. E aha te tahi poroʻi nā ʻoe i te uʻi ʻāpī i teie mahana? Terā ē, nō te uʻi ʻāpī nō teie mahana, e faufaʻa e faʻaitoito mai te mea hinaʻaro noa atu i terā mau ʻohipa taurua, e ʻere te ʻohipa haʻuti. Nō te ʻohipa hoe vaʻa, e ʻere te ʻohipa haʻuti, e ʻohipa rahi, e rohirohi, ʻeiaha e haʻamāuʻa noa i te taime e haere roa i te ʻohipa i te haʻapāpū i te manaʻo i niʻa iho. Te reira ia te manaʻo pāpū maitaʻi i niʻa iho. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.